Touzour pe atann mwa. Bonzour tou bann dimoun ki pe swiv nou program dan kanpagn elektoral. E dimans zordi, e nou pe fer deziem anrezistreman pou eleksion 2019. E mo espere ki zot tou finn get premie video kanpagn elektoral e zot kapav swiv sa lord la. Asterla, li deziem. Zis pou pran kont laktialite dan Moris, e se dernie 24, 48 er, se biensir enn konsta sonb ki nou finn viv kan lapres atake, kan lapres sibir bann atak. E zot kone ki sa video Top TV la finn sansire, e mo bien sinpatiz avek lekip Top TV. E pou bann seki finn swiv nou bann video avan, mo'nn deza fer referans ki finn ena bann latak invizib lor nou. Nou osi, nou finn sibir sa. Nou ti sibir sa kan nou ti fer lanrezistreman pou enn video ki dir ki Madam Charlesia Alexis, so bann sante, parski li koz britalite polisier sou rezim enn ansien premie minis ki aster o pouvwar, so bann video, so bann CD, so bann sante sansire e pa pas lor bann lantenn nasional Moris. E nou fer sa video la, nou larg video la, apre enn sertin nonb de zour, e nou video ki disparet, Gran Lekol Filozofi, so kanal YouTube antie retire. E nou gagn sirpriz, kouma sa, koumsa, me li pa etonn nou, me vwala seki ti arive. Lerla nou finn fer enn bann demars avek YouTube, apre 3 zour par la, e YouTube inn redonn nou drwa kontign nou kanal Gran Lekol Filozofi. E nou pa finn fer okenn ofans a okenn bann kriter ki bizin respekte pou ki nou kanal YouTube kontigne. E YouTube inn fer verifie sa. Se zis ki arive, se enn dimoun invizib, me tre prezan, ki'nn deside, sa bann la bizin ferm zot labous, nou ferm zot soz YouTube. Me nou ankor la, nou dan kanpagn. Me nou pa kone ki kapav arive demin, apre demin. Nou lor vizilans. Si nou kanal ferme, li pa enn problem, nou pou reouver enn lot. Parski nou fini download tou nou bann video ki nou fer, ena plis ki enn santenn, enn swasantenn ladan piblik. E nou kapav ouver enn lot kanal, enn lot plas, remet bann video la. Donk, pa pou fer okenn diferans. Zot eseye, zot a trouve. Right. Sesi di, zis pou fer zot kone dan ki lanvironnman nou viv dan Moris. Ou pa gagn drwa koz laverite, kan enn bann dimoun ofanse, kouma zot reazir? Enn bann zafer, li reel sa, li bien reel. An oktob 2019, dan Moris. Bann kiksoz ki inportan. Bann kiksoz ki inportan. Yer mo'nn dir ki enn lot mezir dan nou manifes, se ki tou bann madam ki ti ena enn menaz, zot partner desede, nou pou ofer enn led de Leta ekivalan a seki pansion veve ete, e zot bann zanfan pou gagn exakteman, sak zanfan pou gagn exakteman mem som finansier pou ed zanfan la, ki enn zanfan ki so mama ti marye e ki vinn vev. Pa pou ena okenn diferans. Se enn lot pa an avan pou le drwa de lanfan ek liberasion de lafam. Kifer nou fer sa? Se parski nou ena enn plan. Zot rapel kan ti ena inondasion, bannla ti al biro NPF, nou bann mem, nou bann natif mem ki ti pli boukou laba, e al plegn zot mizer. Rapel sa, ena kout gaz tou ti tire lor zot. Me, a sa moman la, nou ti fer enn seri video, e enn ladan, nou ti lanse ki seki bizin dan Moris, se enn plan de prosperite nasional pou tous. Pou tous! Right? E ladan, biensir, seki pli vilnerab, li pou gagn enn pli gro sipor. E ladan, dan sa plan de prosperite la, sak sitwayin ou sak fami bizin vini, vinn dir ki zot oule arive dan zot lavi individiel ou familial, pou ki zot kapav vinn prosper, zot kapav trouv zot egal a tous, zot pa santi zot an aryer. Nou pa kapav e nou pa le pran desizion, dir, "Ou fer sa, ou fer sa, ou fer sa." Non. Ou bizin dir ou seki ou anvi, seki ou panse ou nesesite, ki neseser pou ou. Right? Kot sipor la bizin ete pou fer sa progre la. E nou travay ar ou lor sa plan la. Samem ki apel plan de prosperite. Biensir, li pa zis enn zafer ki nou panse, koumsa, enn zour gramatin nou leve, nou dir, "Non, nou pou fer sa." Non. Nou fer plizier letid. Nou fer plizier letid pandan plizier e plizier zane. Nou konpran fonksionnman lasosiete, nou konpran seki lasosiete fer, gouvernman fer e pa marse. Alor nou travay li alanver, kifer li pa marse. Wi. E la nou arive konpran ki bizin. E se sa, plan progre nasional pou tous. Seki inspir nou dan sa proze la, se enn nouvo panse. Li pa telman nouvo, kapav ena enn 25, 30 an de sela. Li ti koumanse an Itali. Ki, li ti travay laba lerla? Non. Non, non, non. To pa ti ale. Ale, right. Kouma iniversiter, propoz enn reform sosial pou ki lapovrete elimine. Me nou, dan Moris, nou pa ena zis lapovrete, nou ena osi ladiskriminasion. Me tousala bizin azoute dan nou program Moris pou nou kapav, nou tou fer progre. Nou bizin eliminn diskriminasion, nou bizin eliminn lapovrete, nou bizin promouvwar lelevasion. Tousala nou bizin fer ansam. Alor, li inpe pli larz seki nou pe fer dan Moris, me pa vedir ki li pli difisil. Non, parski Moris, kouma dan video nimero 1, nou finn dir, Moris ena resours, Moris ena enn ta kas. So manier ki li distribie, ki pa zis, pena sa zistis sosial la, seki fer ena bann disparite, enn lao, enn anba, e bien anba, ou bien, bien lao. Kan enn sitwayin pou fini fer so plan personel, li soumet sa a Leta, pou ena enn dimoun ki kalifie ladan, ki pou travay avek li, pou fer sa plan la vinn reel. E mo ena leplezir pou dir zot ki sa bann zafer la, li kout kas. Nou tann dir enn ta zafer. Moris, par abitan, so reveni par abitan par lane, savedir, an term ekonomik, dir sa GNP, Gross National Product per habitat, par sitwayin, sipa li 32, 34, sipa 35 000 dolar par an. Enn kestion ki mo pou poz ou, eski ou'nn deza trouv 35 000 dolar par an divan ou lizie? Non, mo pa'nn trouve. Mo osi mo pa'nn trouve. Tann dir ki pei la prodwir sa kantite la, me ou, ou pa trouv li. Li pa amelior ou lavi dan okenn fason. E la, bann minis de finans, zot pou reparet la, kandida par isi, par la, zot vinn vann ou vot. Zot inn fer minister lintegrasion sosial, zot pa'nn trouv sa. E zot pa kone, zot inn twit, zot inn ale. Nou, seki nou pe vini, nou pe propoze, se ki kan ou vini ek ou plan, nou koze, nou asize, ou avek Leta, gouvernman, nou dakor pou siport ou, nou pou siport ou finansierman. Nou pou met a dispozision, nou ti a swete kapav fer li pou sak sitwayin, me pou nou fer li omwin pou sak fami ki bizin progre parski li bien, bien vilnerab, fami la, nou pou met a la dispozision de lafami enn bidze familial 1 milion roupi. Mo redir, nou pou met a la dispozision de lafami enn bidze 1 milion roupi. Pa pou al aste meb, tou sort laparey elektronik dernie model, sorti bann pei aziatik. Pa pou al aste loto, non. Sa kas la, li pou, kouma dir sa koze la, li pou zere par enn organism ki pou donn ou seki ou bizin pou zet dan sa prosperite la, dan sa plan prosperite la. Wi. E koumsa ki nou pou fer sa. Ena dimoun pou vini la, dir, "Ah, yes, zot fou." Ki zot pe dir? Konbien kas bizin pou fer sa? E kas la, si li bizin boukou, pli boukou ki nou pou bizin, savedir pli fane ki zot inn fane pandan sa 50 dernie bann ane la. Nou pou oblize, a tou nivo, konstitisionel, ekonomik, sosial, zistis sosial, ekilibre. Met tou kiksoz a mem nivo. Tou kiksoz bizin trouv egal. Right? Kas la, ena dan Moris. Ena plis ki bizin. E seki mo pe dir la, kom plan prosperite nasional, plan prosperite individiel ou prosperite familial, li deza exist dan Moris. Me selman, ena enn serten dimoun ki benefisie sa. Ena plan prosperite individiel pou bofrer. Ena plan prosperite individiel pou lafami bofrer. 500 milion. Done. Kado. Pran ale. Ay la. Pran ale. 500 milion. La mem se 500 fami vilnerab, defavorize, diskrimine. San nou tous enn sou dan kof biro trezor la, hein, ki deza kapav anvizaz enn meyer demin. Koumsa, ou kone, sa zafer fim serenite. Sa zafer fim. Ou kone konbien kas ale koumsa? Konbien kas inn ale koumsa? Evit sa bann zafer la. Plizier milie fami par Moris gagn finansman zot plan prosperite familial. Lerla ki nou pou pran an kont kan nou finn redir bann aktivite led sosial, nou pou kapav, dan sa plan prosperite la, ouver pli bien ek bann reveni ki nou pou ena disponib. Li pa enn problem finans pou enn sou. Nou kapav fer li sa. Nou kapav fer li. Nou pa pou fer, kouma dir, donn nou lamone pou pran li apre, dan enn lot fason. Fer dipin vinn 10 roupi. Pardon. Nou pa pou fer sa. Nou pou fer enn kiksoz pas bien, pas tre bien, dan latrankilite. Dimoun la, li pou trouve ki so lavenir, so destin inn sanze e li pou apresie lavi. Ena boukou proze dan nou manifes. Boukou. Mo rapel zot ki Gran Lekol Filozofi, li mintenir lor sanzman lakonstitision, pep natif bizin inklir kom konpozan lasosiete. Parski ena zis de konpozan lasosiete. Ena bann natif e bann imigran. Ena dimoun pa kontan sa, me li koumsa. Enn fe sosiolozik. Alor, pa kapav dir zis imigran ki form parti lapopilasion. Pena pran koler ladan, li enn verite. Lot zafer ki tre inportan pou nou, pou nou kapav fer sa ekilibraz la, se plan prosperite. Napa vinn dir, sepa ki zafer. UNDP ti mansione, ena ankor 3 an de sela. Zame inn trouv so bout dan Moris. Sa bann la, bliye zot. Tou bann ki vini, vinn dir tel zafer, tel zafer, bann exper, bliye zot. Exper la, se nou sa. Se dan Gran Lekol. Nou fini travay sa bann zafer la, nou kone ki ena pou fer, nou zis baw, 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 baw. Nou bizin dan sa bann pozision la pou nou kapav fer sa. Si bann la, zot anvi vremem kree sa ekilibraz sosial la dan Moris, me zot bizin vinn mars ar nou. Zot bizin vinn kontakte nou, vinn koz ar nou. Nou, nou fini dir tou seki ena pou nou dir. Nou pre pou diskite ar ninport kisannla. Ki pli gran akademisien ki zot kapav amene. Nou pou montre zot ki se nou plan ki pou marse. Nou plan pou marse avek nou, kifer? Parski noumem ki pe fer li. Donk, nou pa pe al rod lemansipasion, nou fini traverse sa staz la. Kouma enn zafer mo pou dir ou. Kan ena bann konpetision, sipa Zwe Olinpik, Lazamaik pe avoy so bann atlet. Right? Ena enn paket dimoun dan Zamaik galoupe. Ena pran 3 zer tan pou fer enn letour lapis. La, ena Usain Bolt. Kisannla ki li avoye? Kisannla ki li avoye? Li pou avoy Usain Bolt, parski kifer, sans pou li gagn meday, se avek Usain Bolt. Pa avek bann lezot atlet ki antrene dir isi laba, me pran 3 zour ouswa 3 zer tan pou fer enn letour lapis. Si ou anvi gagne, si ou anvi Moris gagne, se avek nou, noumem ki lasours. Lasours e detanter flanbo de laprosperite. Seki pou vinn asiz lor sez Premie Minis la, kouma mo dir, dan mo lame, ena kousin pikan ki mo pou mete le 7 Novanm ou avan, zot pou trouv zot lor enn sez pikan, mazinn sa bien. Travay bizin fer kouma bizin fer. Nou la pou fer travay e pou gid bann travay, pou bann travay la bien fer. Donk, mo refer mo lapel. Mo refer mo lapel a tou bann lorganizasion sosiokiltirel ki apel zotmem kreol, me anfet zot natif, zot pa ankor ariv aksepte e abitie avek lemo natif, me sa, se sa ki nou ete. Reyni, reyni otour Gran Lekol Filozofi. Liberte San Frontier inn fini prezan li. Inn fini reponn prezan, bien avan li enn premie. Nou bizin enn linite ant nou. E avek seki pli briyan. Nou pa pe get lakantite, nou pe get lakalite. Parski bannla osi zot lizie lor nou la, pou gete ki ena dan nou trip. Nou solid, avek Gran Lekol Filozofi, nou solid. Nou tre solid. Pou al manz ar tou. Vini, vinn afilie avek Gran Lekol Filozofi. Nou pou donn zot sipor. Ralie zot deryer nou program prosperite. Li pou difisil pou kikenn vini fer enn kiksoz meyer ki sa. Mo swete gagn enn meyer program ki sa, me mo pa le gagn enn program ki inferyer a prosperite nasional pou tous. Donk, bann organizasion sosiokiltirel reponn prezan. Lasosiete sivil, bann mouvman relizie, bann mouvman, bann asosiasion kiltirel, bann lezot etni reponn prezan. Bann parti politik reponn prezan. Si vremem zot anvi trouv enn sosiete egal, kot tou dimoun ena enn parite, tou dimoun ena enn sa nivo la egal, so sans egal. Ki MMM, MMM, letan zot pou ekout Gran Lekol koze, zot pou mazinn zot letan zenes. Setadir samem ki nou ti pe dir, nou ti inn rat enn ti zafer la, ala Gran Lekol inn trouv li. Seki nou ti manke, Gran Lekol ena sa. Zot kone zot dan MMM. Parti Travayis, PMSD, le rupture avec le présent, le regard vers le passé, e Vinn ver nou. Nou, nou pe fer le premie pa, nou lame la, vinn zwenn ar nou. Amwin si zot anvi vinn asiz lor fotey la, lor so pikan, sa si zot anvi, zot volonter, zot pou gagn plezir pou vinn asize, zot vini, asize. Zot a kone ki plezir ena ladan. Mo pa kone ki plezir zot kapav gagne, zot, mo pa kone. Mo pa ti pou konsey zot vini asize la, sa. Parski mo kone ki ena ladan. Parski mwa mem ki instal li, non? Mo kone. Aster ena dimoun, vene, gouvernman an plas, MSM, ML, pa ki, zot ki fer plan prosperite individiel pou bofrer, pou Zann, fer fim avek plin serenite, be, si zot anvi kontign koumsa, kontign koumsa. Me mo pa kone kot zot pou ale. Me ena sans kan zot vini asiz lor sa kousin la. Zot tas la mem. Zot tas la mem pa dan enn bon fason. Pa dan enn bon fason ditou. Zot pa kapav tir kousin la ditou. Ziska lafin de tan. Wi. Profeser, li dir enn zafer la, dousman la, dan mo zorey. Li pe ekoute. E mwa, li get zot sinema. Zot konn fer fim, li konn get sinema, li. Li kone ki travay ena pou fer, e li pou fer so travay. Bon, pason lor la. Mo espere ki tre, tre prosennman, tre, tre vit. Zordi dimans, nou fer de video, nou met piblik, le gran piblik gete, me esansielman bann dimoun ki ena enn rol aktif e pe vinn de lavan pou dir lapopilasion ki zot, kouma dir, ena remed, be vinn koz ar nou. Vinn koz ar nou. Mo redir ankor, se gran lekol filozofik ki alasours sa bann lenerzi pozitif la dan lemond politik. Donk, nou la, nou pou res la, e nou pou o servis de lapopilasion, kouma lapopilasion bizin gagne. Mersi. Orevwar. A la prosenn pou video nimero 3 an kanpagn. Mo rapel zot ki demin, pou enn konferans konzwint Gran Lekol Filozofi, demin lindi, pou enn konferans konzwint Gran Lekol Filozofi e Liberte San Frontier, a Port-Louis, Reine de la Paix, le matin, 10h30. Si kapav vini, vini, zot a zwenn ar nou laba. Mersi. Bonn fin dapremidi. Wakanda! Et toi?